asema ennen aasyöksettä. Passagerare med HRT-biljett. Dito kami sa sa Tikurila. Laglaag lang. Ito sa Market, Asian store. Liga sardines, 1.60 euros. Na all. Let's go. Pansit Canton. Pili lang Pansit Canton. Buy one. Mami, buy one, get two free. I think padung na ni ma-expired. I think so too. I don't like the animal. 450. Ano sana? Si Dato Puti. No, I want to this one. Dato Puti is 3 euros. And that one is 3.99. Vinegar. I want. Let's buy kani, this one. Pwede ra. Or you want that to put it kanilang? I want. Silver's one. Dato Puti. 1 tag 7 euros. Parang mabigat yung bag natin ngayon. Oko. Oh, may jackfruit. Oh, I can cook na. Tinuno ang jackfruit. There, oh. Wala sila ko Andre mango. Try mo, Kaya check. nakapalit man tag ko grahams. Magmango float ta. Ay, oo, katong mango di ay nakuan. Balag nasa inkan. Pariyan ni ba? Yo. Check. Uy, nasa carnation. Condensed milk. Condensed milk na evaporated. Mm. Oo, nata di kuko. Di ba tinuno ang kuan, mami? Tinuno ang... Nakapalit kag nata di kuko. Di ba mo fruit salad ta? Dara oh. Mami, you want kuan? Tinuno ang nangka? Nata di kuko 3.80. Ah, di pa nako kuan. Pero like, gusto ko tayo. Spaghetti sauce, mami. Yeah, mango. Mango. Look at the spaghetti sauce. Ayun. Ay, oo, di ma magmango float ta. Tilapia. Tilapia is 6 euros. Bata. Ah, mao din ni Tikurila di ay. Aw. Yuta ka. Mao din ni siya di ay. Ayun sa may nada din oh. Huwag na, Dan. Ito na na. Binantorelle. O lentorella. Ah, nagano sila o just Wednesday. Pareha sa siguro ni dito sa ato ang mahapon. Not Mananaw na lang ta na. not olentorella. Mita sina ustat torella. Ito si Tokmaning katong iyang paan ba? Maustan kako. Ay, Kuka. kuka. Mita sina ustat. Kako by kuka. Asa man ta? May na go there pa? Lang meron dito ba't maraming tao? Ay, sa tubig. Uy, parang mo din yun. No, Tikurila Church. Exploring Tikurila. Coffee shop, shop. Wato lang may sa laing-laing lugar no, laing city kay para mga pi. Mga pi na pud mami. Daplin mami kay na yung mga batang ga scooter. Basta di bambo. Nanong mga siksi kay ni sila. Ay, abi na kog siksi. Pasito, pasita. Pasito, pasita. Fried chicken. Pwede ra. For balay. Mag-take.
Tambay sa tadre kay isa gapalit pa og chicken. Chicken. Kita mo ana day. Day chicken day ah. Let's have big wings. Wings. Nindot dari sa Ticorila no kay dagag mga kuan. Dagag mga kananan kilid-kilid. Pero ganahan gyapon ko si Ervin pa kay mingaw.